Ideme hneď za ním. Rady, môže. Áno. Rady, skvělý. Tvoj kúbok, výborne. Hop. Cít na balón, tady. Cít na balón. Áno. Počkej si, Rady, trošku, Rady, spomal. Hop, a jednička, stačí nám jedna. Áno, a jedna. Hop. Jo. To 7 metrov a netrefíme. Čistá placka. Poď, Rady, môže. Hop. Áno. Hlavu nahoru, Rady, výborne. Hop, a jedna. Skvělý. Dobře, Máro. Zvedni hlavu,